Je me disais, je rêve d'avoir une rivière paresseuse. C'est vrai? Une rivière paresseuse? Je rêve de créer une rivière paresseuse depuis des lustres, ce serait top. Je veux quelque chose qui sorte de l'ordinaire. Ce serait super de pouvoir se laisser porter par le courant sur un matelas gonflable. Pour mes petits-enfants, je verrais bien Oh oui. tout un tas de rochers. Mes petits-enfants adorent sauter du jacuzzi. Il faudrait qu'on ait un endroit où ils pourraient plonger. D'accord? Le soir, on aime bien avoir de la musique, ce genre de choses. Cool. Sinon, j'adore cuisiner. Donc une cuisine extérieure, ce serait génial. Donc des chutes d'eau, une rivière paresseuse et une cuisine extérieure. Il faut caser tout ça dans cet espace ou on peut s'étendre un peu quand même? Non, non, on peut s'étaler largement, jusqu'au palmier là-bas. Si on allait jeter un œil pour voir de combien d'espace on va disposer pour travailler. C'est parti? Oui. Allez. Waouh, il y a de l'espace à revendre. C'est top. Si on enlève cette véranda et cette vieille piscine, ça ouvre carrément l'espace. On a au moins 2 fois plus de place. C'est cool. Ce serait super. Je crois que les filles aimeraient bien avoir de l'espace pour s'allonger sur des transats dans ce coin. Une sorte de solarium. Oui, c'est ça. Oui, c'est ça. OK. On a l'espace là pour l'aménager. Le seul petit souci que je vois, c'est qu'il n'y a pas d'accès. Mais je vois un espace vide là-bas. Vous pensez qu'on peut l'exploiter? Oui, c'est à nous. Ah bon? C'est encore mieux. Bon, ça se présente bien tout ça. Il faut juste que je prenne un petit peu de temps de mon côté pour réfléchir au projet. Soyez tranquille, je reviens vite vers vous dès que j'ai mon concept qui est prêt. D'accord. Ça marche. Janet et moi, on a attendu un certain temps pour se lancer. J'ai travaillé pas mal d'années pour qu'on puisse s'offrir ça. J'ai hâte de voir ce que Lucas va nous proposer. Une rivière paresseuse et un îlot au milieu. J'adore être dehors. Certaines nuits, c'est tellement beau. On prend des chaises longues avec des oreillers, des couvertures et on reste là jusqu'au matin. Je me mets dans l'ambiance. Je vous montre. J'ai hâte que vous voyez ça. Le fait de s'étendre de ce côté, ça nous ouvre un grand espace. Mais c'est pas encore assez pour aménager une rivière paresseuse. On doit mettre une île au milieu de votre piscine. Votre piscine, c'est la rivière paresseuse. Il y aura une section où la rivière sera plus large. Ce sera la zone où on pourra sauter des chutes d'eau. Ça a l'air bien. Ah oui. Ce qui m'a inspiré, c'est le sentiment d'être dans votre petite oasis privée avec les palmiers. Mais je me suis dit qu'il fallait plus de mouvement, d'où l'idée de mettre des chutes d'eau des 2 côtés, et aussi des jardinières hautes avec beaucoup de verdure. Ça donnera un aspect naturel et privé à cet espace. C'est super. Génial. Comme on aura un îlot au milieu, je voudrais créer un lien avec l'île sur laquelle vous vivez ici. Je pensais donc à une piscine à débordement pour donner l'impression que votre rivière paresseuse se fond dans le canal avec le reste de l'île ici à Pine Island. Je n'ai jamais été dans une piscine à débordement. Oui, eh bien vous aurez la vôtre. Je vais en profiter. Oui. C'est génial.